lakha khresir kep dhansari constituency ke parlo difu pen kache koinot dardali pen mili krepho an baksi doji sitami dardali rat mate dhansari constituency arat atum non puanta ki misela towar la pen ki juna lang pen idang lok ason kisung chitong nanglo son si apong news channel along paklang kondet api sitami non kachari bom BJP sarkar mate tim Karbi Anglong atum RDP ponpe lason si Tovar kaheno pena jok hospital hem ki sopen se Kacheleng dama hositame apran ke dam nang atum sitame dolo son si Daldali railway station la pen monsing timo ngarong pen mili pho an so se aja along Tovar kan kher kang lit pen Kacheleng na la si Karbi Anglong autonomous council kacharia tum RD bijima mo porsi ethan pupusi hadak chirok do Arat Atum pen kacethan RD dunlo News Desk Report Public TV Karbi Anglong.